بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله. قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. АллахӀа йоах вай пайхамарга, صلى الله عليه وسلم: قل, Ӏа дӀаала, йоах, إن كنتم تحبون الله, АллахӀ дукха везаш да шоаш яхе, فاتبعوني, сона хьатӀехьадарца, аьле, дӀаала, йоах. يحببكم الله, тӀаккха АллахӀ раьза хургва шоана, аьле, дӀаала, йоах. علامة حب الله تعالى هو اتباع سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. АллахӀ сага раьза хилара белгало я саг Мухьаммад пайхамара, صلى الله عليه وسلم, тӀехьаверза хилар. فمن اتبع سيدنا محمدا اتباعا كاملا, кхоачаш Мухьаммад пайхамара тӀехьаверза саг. Ай, кхоачаш тӀехьаверза яхар фу яхар да? Цо вай пайхамара ларрагӀа дӀавахар. Пайхамара ларрагӀа дӀавахар мишта хул? Цо хьанал даьр хьанал деш, цо хьарам даьр хьарам деш, цо важиб даьр важиб деш, цо суннат даьр суннат деш, цо макрухӀ де аьннар макрухӀ деш, цо ибахьат даьр, цо могадаьр могадеш. Иштта цу пайхамара тӀехьа дӀавахар да из, цу лар тӀа дӀа ца воалаш. فهو, из цун ларрагӀа дӀавахар, من أولياء الله, Даьла авлияаш бий царех хул из. من أحباب الله, АллахӀ шоашта раьза хинначарех хул. الذين, уж ба уж, لا خوف عليهم, шоашта вӀалла кхерам хургбоацаш, ولا هم يحزنون, вӀалла саготдеш хургбоацаш бараш. سواء كانوا, уж бале а, رجالا, маӀа нах а, أو نساء, е кхалнах а. قال نبي الله عيسى بن مريم عليهما السلام: من تعلم وعلم وعمل بما تعلم فذلك يدعى عظيما في ملكوت السماوات. Ӏийса пайхамара аьннад, Даьлера салам-моаршал хилда цунна: من تعلم, Ӏилма Ӏомадаь, وعلم, из юха дӀа а хьийха, وعمل بما تعلم, цу ше Ӏомадаьча Ӏилманца Ӏамал хьаяь волаш вола саг, فذلك يدعى عظيما في ملكوت السماوات, сигаленашкахь малейкашта кӀоарга хоза хеставеш хул из саг. ويحبونه, из царна дукха веза валар, هذه المحبة العظيمة, чӀоагӀа дукха веза валар да из. الطيبون في الأرض قلة. Иштта цу тайпара болаш бола малейкаш сигаленашкахь хестабеш бола уж нах кӀезига ба, йоах. عندما يأمر الله جبريل أن ينادي في السماء بين الملائكة أن فلانا أحبه الله فأحبوه. Дала Жабраил малейкага амар дича, кхайка аьнна сигаленашкахь малейкашта юкъе: АллахӀ иштта хьанехкана раьза ва аьнна, шо а цунна раьза хила аьнна. يقول جبريل, Жабраил малейко оал: رحمة الله عليه, Даьла къахетам цу сага тӀа хилба, аьле. وحملة العرش, Ӏарш хьаллаьца латташ долча малейкаша, يقولون, оал: رحمة الله عليه, Даьла къахетам хилба цу сага тӀа, аьле. Цу Жабраил малейкои цу Ӏарш хьаллаьцача малейкашеи цу сагах, цу сага тӀа цар къахетам кхайкабеча хана, يسميه باسمه, цун цӀи а яьккхе, оал цар из, йоах. Ай, иштта хьанехкана тӀа Даьла къахетам хилба, аьле. ХӀана аьлча Дала а цунга амар де аьнна оалача хана, ше цу хьанехкана раьза ва аьле оал, шо а цу хьанехкана раьза хила аьле, цӀи а яьккхе. Цудухьа Жабраил малейко, Ӏарш хьаллаьца латтача малейкаша а цу сага иштта цӀи йоаккх, йоах. Ма боккха къахетам ба из ба. Дала цу къахетамах ма доахалда вай. والحمد لله رب العالمين.